Oturun arkadaşlar. Kusura bakmayın komutanım. Gel gel. Arkadaşlar, şimdi hemen halletmemiz gereken bir meselemiz daha var. Biliyorum yorgunsunuz, uyumadınız. Ama bu mesele biraz da bizim iç meselemiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim mücadelemizde her an her şey yaşanabiliyor. Bir bakmışsınız bugün varız, yarın yokuz. Bir bakmışsınız bir kardeşimiz üzerine Türk bayrağı örtülmüş, omuzlarımızda son yolculuğuna uğurlanıyor. Bunları yaşadık. Yaşamaya da devam edeceğiz. Çünkü bu mücadele, bu vatan var olduğu sürece devam edecek. Biz mücadeleye devam ettikçe bu vatan var olmaya devam edecek beyler. Ben size yaşananları unutup yolumuza devam edeceğiz demiyorum. Yaşananları hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayıp yola devam edeceğiz. Bundan sonra bu yolculukta komutanınız Ateş. Ateş. Emredersiniz komutanım. Avcının ruhu şad olsun. Yavuz komutan gibi. Avcı gibi. Umarım size layık bir komutan olurum komutanım. Hiç şüphem yok. Aynen komutanım. Bizim de öyle. Biz böyle birbirimizi sevdikçe, birbirimize kenetlendikçe, korudukça, kolladıkça Allah'ın izniyle hiç kimse bize hiçbir şey yapamaz komutanım. Var olun, sağ olun. O zaman ilk ben sarılacağım komutanım. İzin var mı? Var. Asma suratını be Yavuz'um. Seni böyle gördükçe bizim de içimiz yanıyor. Sevmek bana haram be usta. Yanımıza yanaşan bin pişman. Bu işler böyle bir komutanım. Gülü seven dikenine katlanacak. Biz sırf dikeniz ve kopuk. Tepeden tırnağa dikeniz. Hayır tamam, ayrılalım, razıyım. Kız Wesley'den olursa o mahvediyor beni. Evet, üzücü. Görevinde gözü kara biriydi. Aşk böyledir işte. Herkesi kör eder. Karasını aldık, körünü bıraktık işte. Gerçekten çıldıracağım. Git konuş komutanım. Anlat usulünce. Bitecekse de böyle bitmesin. Kopuk haklı. Ayrılacaksanız da ayrılığın da bir adabı usulü vardır. Yüzüme bakar mı? Bakar, bakar. Git bir helallik al. O da dertlidir şimdi. Hem kız bekler değil mi usta? Bekler tabii. Bekler. Ben mi gideyim? Ne kadar çok yıldız var değil mi? Şimdi bu yıldızlardan biri kaysa, hangisinin kaydığını hiç bilemeyiz. Hatta bir süre sonra yokluğunu bile fark etmeyiz. Hayat devam ediyor. Zaman geçtikçe anılar silikleşir, flulaşır. Unuturuz. Peki sen sırf sevdiğini kaybetmemek için, sırf acı çekmemek için yıldızlar kadar uzak olmak ister miydin sevdiklerine? O ne biçim laf öyle? İnsan sevdiğini dizinin dibinden ayırmaz. Ama
ayrılınca da kaybedince de çok üzülüyorsun işte. Of. Bunun bir çaresi yok mu Ateş ya? Bence bunun bir çaresi var. Nasıl biliyor musun? Kalbini ikiye ayırman lazım. Bir tarafta yaşadığın güzel şeyler, iyi olan her şey. Diğer tarafta yaşadığın kötü şeyler, kötü olan her şey. İkiye ayırdın mı onları? Ama sakın birbirine karıştırma. Ve sakın hiçbirini unutma. Onlardan ders çıkar. Sonrası sende. Ama ben artık kimseyi kaybetmek istemiyorum Ateş. Hele seni. Hiç kaybetmek istemiyorum. Hayat çok garip. Yarın ne olacağını hiçbir zaman bilmiyorsun. Her an her şey olabiliyor. Hiç beklemediğin anda hem de. Bazen düşünüyorum da ilk Kurtdereli. Sonra Hafız. Güler anne. Şimdi de Avcı. Hayatımız pamuk ipliğine bağlı gibi. Belki yarın bir operasyona gideceğim. Daha birbirimizi hiç göremeyeceğiz. Ben geri dönemeyeceğim. Belki senin son görüşüm olacak. Belki sen bir yere gideceksin. Sen bir daha geri gelemeyeceksin. Gene senin son görüşüm olacak. Yani seninle olan her şey için acele etmek istiyorum. Yani hiçbir şey için geç kalmış değiliz ki zaten. Seviyoruz birbirimizi, aşığız. Tamam mı? Burası öyle ama ben bir an önce yani seninle evlenmek istiyorum. Bir aile kurmak istiyorum. Çocuklarımız olsun istiyorum. Bahçeli bir evimiz olsun istiyorum. Ya onu ben senden daha çok istiyorum. Emin olabilirsin. Yani zamana yenileceksek de güzel yenilelim. Değil mi? O zaman beni iyi dinle. Söz, balayı, nişan. Başka bir şey kaldı mı? Hepsini bir arada yapalım, aradan çıkartalım. Hemen. Yarın başlayabiliriz. Çocuğu da okula yazdıralım istersen orada. Bana öyle kelebek bakma. Ben gider çocuğumu okula da yazdırırım. Piyano kursuna da yazdırırım. Her yere yazdırırım. Yazdıramam mı? Yani yazdırırsın sen, evet. Boncuğum. Hayırdır? Senin canın bir şey mi sıkkın? Yo, niye ki? Ya ne bileyim, sanki bana böyle bir şey söylemek istiyormuşsun da söyleyemiyormuşsun gibi geliyor bana kaç gündür. Üzülüyorum Feyzullah. Sana üzülüyorum. Eyleme üzülüyorum. Fethi abiye üzülüyorum. Sanki bu acı hiç dinmeyecekmiş gibi. Dinmeyecek zaten Boncuğum. O acı bizi ayakta tutacak. Bak, o acı sayesinde komutanımızın intikamını aldık biz. O acı, Avcı komutanımın nasıl yüce bir uğurda şehit olduğunu hatırlatacak bize her zaman. Acımızı da, komutanımızı da unutmayacağız hiç. Bir gün sana bir şey olacak diye ödüm kopuyor biliyor musun? Nasıl yaşarım ben sensiz? Boncuğum, bu nasıl laf öyle? Senin gibi bir asker işine yakışıyor mu hiç? Ya o anlamda demiyorum. Tabii ki de ayakta durmaya çalışırım, savaşırım. Ama nasıl yaşarım ya, nasıl yaşlanırım? Allah korusun Boncuğum. Ama tabii o kadar da varsa ki artık bu soruların hepsinin cevabı sende Boncuğum. Aha bak. Tam da burada. Boncuğum, senin de benim de
Yaşamaya bir sebebimiz daha var artık. Beni şu an hayata en çok bağlayan şey sizsiniz Boncuğum. İkinizsiniz. Senin boncuk boncuk bakan gözlerin. Bir de doğacak bebeğimiz Boncuğum. Ben de bununla alakalı bir şey söylemek istiyorum sana. Söyle Boncuğum. Bak. Gel buraya gel. Şuraya bak. Şu resme bak Nazlı. Nasıl da üstüne titriyor sevdiceğinin. Bu nasıl bir tablo ya? Bunlara bakanın ömrü uzar be. Yani evet, bence de biraz bak da sen de öğren. Feyzullah'tan bir feyz al, feyz. Senin kötü espri saatin geldi. Hayır canım, soğuk oldu diyorum, biraz sarıl diyorum. Var ya kelebek, sen de fırsatını buldun mu hiç affetmiyorsun ha. Benim demek istediğim başka bir şey. Adam baba olacak şimdi. Hani o yüzden ekstra bir sevdiceğine titreme var orada yani. Üstüne düşüyor. Ben onun altını çizmek için yaptım. Ama şimdi abicim yenge haklı. Yani benim şu an sevgilim papaya istese ben bulur getiririm buraya. Ne bulacaksın? Papaya abicim papaya. Giderim Meksika'ya. Bulurum. Ağacıyla beraber getiririm. Hatta dikerim buraya. Yine sallıyor. Nereye gidiyor Meksika'ya? Yani sallıyorsun biraz iradeli salla, dereceli salla. Yo. Yaparım. Benim sevgilim Süpermen ama bence de gerek yok ya. Hadi. Geç kalacağız. Kızlar eve bırakalım. İşimiz var daha. Hadi Boncuğum. Hadi bunları çöpe de atalım. Hayallerimi aldı elimden. Ben bu mesleğe yıllarımı verdim ya. Bunun için çalıştım yıllarca. Bir adamı sevmenin bedeli bu kadar mı ağır olur? Derya tamam sakin ol. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Başsavcının nasıl baktığını görmedin sen. Adam yıkıldı resmen. Yıllardır tanıyorum, elinde büyüdüm desem yeridir. Derya çok karamsarsın, böyle düşünme. İtibarımda, meslek onurumda 2 paralık oldu. Gerçi o bana demişti. Uzak dur benden demişti. Ben durmadım. Derya, bu ikinizin de suçu değil. Eylem bana doğruyu söyle. Yavuz yaptı değil mi hepsini? Hayda. Ya yok öyle bir şey. Eylem, lütfen doğruyu söyle. Bak yemin edeceksin bana. Bir şeyler biliyorsun sen. Hep onu savunuyorsun. Farkındayım. Derya benim kimseyi savunduğum yok. Öyle bir şey yok. Yemin et bana. Lütfen. Yavuz geldiyse ben yokum. Saçmalama Derya. Senin olmadığın evde benim ne işim var? Açsana kapıyı. Ne yüzle geldin buraya? Buraya olay çıkarmaya gelmedim, gideceğim. Daha ne olay çıkarabilirsin acaba? Girebilirsin demedim. İzin istemedim. Hoş geldin Yavuz. Eylem gitmek zorunda değilsin. Çok kalmayacağım zaten. Yok ben gitsem daha iyi. Eğer birbirinizi gerçekten seviyorsanız probleminiz neyse çözün bence. Hayat çok kısa. Ben Fethi'den ayrı aldığım her nefesin her an acısını çekiyorum. Gerçekten değmez. İyi geceler. Fazla kalmayacağım demiştin, gidebilirsin. Gideceğim, dinle beni be. Tamam dinliyorum. Kaldı mı yalanın? Seni kurtarmaya çalıştım, beni dinlemedin.
Benim senin beni kurtarmana ihtiyacım yok. O zaman niye kızıyorsun? Beni soktuğun duruma kızıyorum. Beni kandırmana kızıyorum. Neymiş efendim, arkadaşının evine gitmiş de oradan tesadüfen geçiyormuş da sen onu benim külahıma anlat be. Tamam. Belki mahkemede yırtarsın Yavuz. Ama sen benim vicdanımda yargılandın. Yargılandın ve hüküm giydin. Hem de sonsuza kadar. Ben seni sevmiştim be. Sadece sana inanmak istedim ben. Sadece inanmak istedim. Keşke çekip gitseydin. Keşke o zaman da bir yalan bulup çekip gitseydin. En azından beni sevmediğine inanırdım. Adi bir yalancıyı sevmezdim. Doğruları mı istiyorsun? Evet. Tamam, yaptım. Yaptığımı sandığın her şeyi yaptım. En başından beri sakladım senden. Haklıydın. Feyzullah'ın düğününde seni vurmaya gelenleri ben indirdim. O depoda vurduğun kişi bendim. Benim kan lekelerimdi onlar. Bir sürü insan öldürdüm. Öldürdüm. Ve işin kötüsü ne biliyor musun? Vicdanım gram rahatsız değil. Sen ciddisin. Evet. Yakalanana kadar da yapmaya devam edeceğim. Defol git buradan. Hayır, niye yaptığımı da söyleyeceğim. Bekle. Defol git. Hayır, İstemiyorum. dinle. İstemiyorum. Dinle. Ya dur. Sıkıldım. Sıkıldım. Bir sürü adamın her gün sokaklarımızda bombalar patlatması canımı yakıyor. Her gün arkadaşlarımı, sevdiklerimi kaybetmek artık kaldıramıyorum. En yakın arkadaşımı gözümün önünde delik deşik ettiler benim. Nişanlımı evlenme teklifi ettiğim gün paramparça ettiler. Sevdiğim kadını sırtından vurdular. Babamı işkence ederek öldürdüler. Birileri bu ülkenin altına oynarken öyle boş boş oturamadım. Sınırımıza terör devleti kurarken birileri öyle elim kolum bağırıp seyredemezdim. Anladın mı beni? Öldürdüm. Oh be, yaptım. Benden ne istedin peki? Beni sevmeni. Çünkü ben seni çok sevdim Derya. Hala da seviyorum. Seni kaybetmek istemedim, o yüzden yalan söyledim sana. Bugünden sonra yüzümü görmeyeceksin zaten. Her şey için çok üzüldüm, çok. Ne yapıyorsunuz burada? Komutanım nasılsın? İyiyim, siz? Sağ olun komutanım. Ya cenazeden sonra görüşemedik malum.
Karabatak komutanım da gelmişken bir ziyaret edelim dedik. İyi ettiniz. Hadi hoş geldiniz. Geçin. Komutanım. Komutanım, vallahi helal olsun. Neye helal olsun? Gidip adamlara haşet etmişsin. Haberini aldık. Vallahi göğsümüz kabardı. Yok oğlum öyle bir şey. Dedikodu hepsi. Derya'yla da tatsız şeyler olmuş sanırım. Olur öyle şeyler. Ben çayları doldurayım o zaman. Sağ ol Çaylak. Afiyet olsun abiciğim. Avcıyı da uğurladık komutanım. Öyle ya. Komutanlığa sen mi geçtin şimdi? Benlik işler değil. Benimkisi emanetçilik gibi. Ben tek tabanca takılmaya alışmışım. Niye öyle diyorsun oğlum? Senden iyi komutan mı olur? Şuraya bak be komutanım. Bir elin parmakları kadar kaldık. Ölmekle tükenseydik 100 yıl önce tükenirdik. Vallahi aynen öyle. Şehit verdikçe çoğalıyoruz, güçleniyoruz. Niyeyse ben öyle hissediyorum. Komutanım hayırdır? Canınız bir şey sıkkın gibi. Canımız hep sıkkın ve çaylak. Derya yengeyle mi ilgili mesele? Ha. Mesele daha kapanmamış. Evet. Aşık komutanımın da Türkiye yakma zamanı gelmiş bulunmaktadır. Sözün bittiği yer. Ben sazı getireyim ha. Saz mı varmış ya? Al bakalım Aşık. Zahmet oldu. Ne feryat edersin divane bülbül, ne feryat edersin divane bülbül. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşere anam divana kalsın. Ağzına sağlık. Eyvallah ustam. Umarım El Muğder meselesini çözmüşsündür Linda. Aksi takdirde sana ayırdığım sürenin sonuna geleceğiz. Hiç merak etmeyin efendim. Bugün Yavuz bana El Muğdar'ı teslim edecek. Yoksa bunun bedelini en ağır şekilde ödeyeceğini biliyor. Bu adam bu zamana kadar hiçbir tehdidine boyun eğmedi. Nasıl bu kadar eminsin?
Evet, konu Yavuz Karasu olunca bu kadar net olmak biraz iddialı olabilir. Ama bu sefer elim çok güçlü, emin olun. Onu her yoldan köşeye sıkıştıracağım. Herkese El Muğdar'ı yeni devlet başkanımız olarak lanse ettik. Bütün Avrupa Konseyi'nin gözü üzerimizde olacak. El Muğdar devletimiz adına planladığımız o konuşmayı yapamaz. Bayrağımızı göndere çekemezse işimiz biter. Bunun bizim için ilk ve en önemli adım olduğunun bilincindeyim efendim. Hiçbir aksilik çıkmayacak. Sana verdiğim süre doldu Yavuz. El Muğdar'ı istiyorum. Sen ciddi miydin ya? Beni tehdit ederek bir şey elde edeceğini düşünmen çok garip. Son sözün bu mu? Bu. Linda hala tehdit mi ediyor? Usta verelim bunu. Buluşma sırasında ikisinin de kafasına sıkalım olsun bitsin. El Muğdar tamam ama Linda sıkıntı yaratır. Sen de bizi bir salmadın be usta. Biz devletimizin hizmetkarıyız. Devletimiz bizim değil. Mesaj alınmıştır. Çıkıyor muyuz? Yavuz El Muğdar'ı teslim etmeyecek, belli oldu. Ben size en baştan gidip alalım demiştim zaten. O herif tehdit falan dinlemez ki. Neyse, biraz gürültü patırtı olacak ama alacağım onu. El Muğdar'ı canlı getirin de isterseniz orayı yakıp yıkın, umurumda değil. Siz hiç merak etmeyin. Yürüyün. Tamam başsavcım. Evdeyim ben, bekliyorum. Kim gelecek almaya demiştiniz? İlyas Karsa. Tamam. Ah be güzel kardeşim. Öyle bırakıp gitmek var mıydı ya? Ha? Hepiniz tek tek gidiyorsunuz bu Keşanlı'yı burada bırakıp. Hepiniz gidiyorsunuz. Beni burada bırakıp. Kardeşim. Yerinde olmak için neler vermezdim? Sen yaşa diye neler vermezdim? Heh. Bu arada sana güzel bir haberim var kardeşim. O kansız Dragan hak ettiğini buldu. Senin gözün hiç arkada kalmasın kardeşim. Gözün hiç arkada kalmasın. Biz onu cehennemin en dibine postaladık. Görmeliydin böyle lağım faresi gibiydi. Böyle kaçacak delik arada. Bu iki adamın başına yıktık onu. İntikamını aldık kardeşim. İntikamını aldık. İntikamını aldık canım kardeşim. Eylemi de hiç merak etme. Geçen bir operasyona gittik. Kardeşim seni hiç aratmadı biliyor musun? Ben de ona artık avcı kız diyorum.
Aga bak bundan sonra benden önce şehit olan olursa bozuşuruz onda. Harbi bozuşuruz ama yani. Artık yeter. Artık yeter. Artık sıra Şehitoğlu, Şehit Mücahit Serden geçti de. Oğlum bunu bir anlatamadım lan size. Bir anlamadınız beni. Hepiniz beni bırakıp gidiyorsunuz lan. O iş sırayla olmuyor ki Vadim. Kim nasipse ilk o gidiyor. Ya orası öyle de yeter artık yeter sizlere bir şey olmasın ya. Yani bir şey olacaksa da bana olsun. Öyle yani. Öyle olunca benim içim cayır cayır yanıyor. Elimden bir şey de gelmiyor. Benim güzel abim. Sana bir şey olunca bizim canımız yanmayacak mı sanıyorsun? Melisa yenge ne yapar sen onu düşün abi. Hem olan en çok geride kalanları oluyor be. Eylemi hiç görmüyor musunuz? Dağıldı gitti kız. Gidenden çok kalanın canı yanıyor. Vallahi öyle komutanım. Hem sen inşallah Nazlı yengeyle evleneceksin. Keşan'ı da Melisa yengeyle. Çaylak da zaten baba olacak. En güzeli benimki. Ben zaten bir garip aşığım. Öyle sessiz sedasız göçüp giderim. Kurterelimin, hafızımın, avcımın yanına. Aşık. Bak o sazı kırarım kafanda. Çalmadan tribe sokuyor lan adam. Sazı biter sözü başlar. Sözü biter sazı başlar. Ne tribe sokuyorsun oğlum bizi? Avcı buna boşuna tutulmuyormuş. Komutanım, Erdem Albayım toplantı odasında sizi bekliyor. Tamam aslanım. Sen git geliyoruz biz. Hadi beyler. Bana bak. Kimseyi sağ bırakmayın. Yalnız o El Muğdar denen herifi canlı getirin bana. Anlaşıldı. Ne oluyor lan orada? O elin ayağın bir dursun. At silah. At.
Sana beni tehdit etme demiştim Linda. Madem El Muğdar'ı çok istiyorsun, gönderiyorum. Çok büyük acılar çekmeye hazır ol Yavuz Karasu. Ben Yavuz Karasu'yum. Küçük acılar bana göre değil. Bunu göreceğiz. Öldürmeye Derya'dan başlayacağım. Onun fotoğrafına bakarsan gözlerini oyarım senin. Artık bunun için çok geç. Bunu sen istedin. Onu Linda'ya götür. Baktıkça beni hatırlasın. Gazla lan gazla. Allah kahretsin. Savcıyı istiyorum. Ölüsünü değil, onun dirisini istiyorum. Çünkü onu ben kendi ellerimle öldüreceğim. Yavuz'un gözünün önünde. El Muğdar önderliğinde kurulan yeni devletin bugün tarihi uzun zamandan beri tam olarak birazdan El Muğdar kürsüye gelerek yeni kurulacak devletin başbakanı sıfatıyla ilk konuşmasını yapacak. Sonra da temsili bir bayrak töreni düzenlenecek. Bütün dünya bu barış mücadelesini heyecanla takip ederken sizlerin karşısında biz de ne kadar heyecanlı olduğumuzu gizleyemiyoruz. Ve şu an tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Alo? Hanımefendi, burada bütün hazırlıklar tamam. Ama El Muğdar'dan haber yok. Bütün yabancı basın burada. Canlı yayın araçları hazır. Sadece o yok. Ben gelemiyorum. Ama siz programdaki gibi devam edin. El Muğdar, o gelecek mi? Evet, gelecek. Bizde El Muğdar bitmez. Başlıyoruz hadi. Hemen basın mensuplarına haber verin. El Muğdar geliyor mu? Gelecek. Birazdan başlayacağız. Tamamdır. Oturun arkadaşlar. İstihbarattan gelen bilgiye göre sınırlarımıza yakın bölgelerde bir hareketlilik söz konusu. Komutanım, bu Dragan için bir misilleme olabilir mi? Hepsini öğreneceğiz. Her şey olabilir. Ama köklerini kurutmadan pes etmeyecekler anlaşılan. Biz de köklerini kuruturuz evelallah komutanım. Komutanım, acil bir durum var. Bütün Avrupa ajansları canlı yayın hazırlığındalar. Bir basın duyurusu yapacaklar. Tamam. Hemen ekrana aktar. Emredersiniz. Beni Derya ile tehdit etti usta. Canım sıkıldı biraz. Merak etme, görevde olmasa bile korumasız bırakmazlar onu. Orası öyle de. Ne bileyim. Adamı gebertik falan, delirdi iyice. Komutanım, usta çok acayip şeyler oluyor. Ne oluyor? Ne oldu? Bayrak dedikleri o paçavrayı dikeceklermiş. Birazdan El Muğdar kürsüye gelerek yeni kurulacak devletin başbakanı sıfatıyla ilk konuşmasını yapacak. Sonra da temsili bir bayrak töreni düzenlenecek. Bütün dünya bu barış mücadelesini heyecanla takip Ne diyor bu ederken komutanım? sizlerin karşısında biz de ne Birazdan kadar heyecanlı olduğumuzu El gizleyemiyoruz. Muğdar orada olacakmış. Şu an tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Bağımsızlığın ilk adımıymış. İnşallah o paçavralarını direğe çekerler de biz de gider zevkle indiririz. Sonra da o direği alır. Neyse.
Elmudar dedi muhabir. Birazdan orada olacakmış. Manyak mısın oğlum? Az önce sıktım adamın kafasına. Al komutanım, altyazıda yazıyor. Ölmemiş. Komutanım bu nasıl canlı çıktı buradan? Öyle bir şey olamaz ya. Elmudar değil ki bu. Komutanım bu Dragan. Adama tertemiz bir sayfa açtılar. Sonunda bu da oldu işte. Bu Dragan ölmemiş miydi? Yanlış görmüyorsam ölmüş. Sonra da Mudar diye hortlamış. Değerli dostlarım, kardeşlerim, bugün tarihi bir güne tanıklık ediyorsunuz. Varlığımızdan rahatsız olanlar çok değil, birkaç kilometre ötedeler. Biz de buradayız. Kendi vatanımızda, kendi bayrağımızın altında yaşayacağımız günlerin başındayız. Biz çok acı çektik, çok zulüm gördük. Bizi zulmedenlerin altında enim enim inledik. Ama pes etmedik. Çünkü burası bizim toprağımız. Batılı dostlarımız, Avrupa'nın her yerinden gelen gazeteciler burada. İnsan hakları savunucuları, siyasetçiler. Hepsi yanımızda. Bu toprakların bize ait olduğunu bütün dünyaya haykırmak için. Bunu bütün dünyaya öğreteceğiz. Ha bizden rahatsız olanlar öğrenmek istemiyorsa da biz öğreteceğiz. İşte bu tarihi günde bayrağımızı dalgalandırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bayrağımızı o kadar yükseğe çekeceğiz ki dünyanın her yerinden görülecek. Ve varlığımızdan rahatsız olanlar da çıldırsalar bile herkes öğrenecek.